Selamat datang di channel saya, salam sehat dan salam berlimpah. Dalam video kali ini saya akan men-share sound effect atau background yang biasa digunakan oleh para YouTuber. Bagi kawan-kawan yang berminat bisa download di link deskripsi ya. Selamat menikmati. Uh-oh. Oh no! A few inches later, a few moments later. One eternity later. Eventually. Meanwhile. Demikianlah video saya kali ini. Jika suka dengan video saya kali ini, jangan lupa klik tombol like dan subscribe-nya ya guys. Sampai jumpa di video saya selanjutnya.
Terima kasih.